Ers i dîm Pryden brofi llwyddiant ysgubol yn y gemau Paralympaidd yn Llundain 4 blynedd yn ôl, mae Cymru yn enwedig wedi gweld twf enfawr yn y niferoedd sy'n cystadlu mewn chwaraeon i bobl ag anableddau. A gyda gemau Paralympaidd Rio newydd ddechrau, mae chwaraeon anabledd Cymru yn awyddus i adnabod a meithrin y genhedlaeth nesaf o Sêr Chwaraeon Cymreig. Fi'n credu roiodd Llundain llwyfan i athletwyr ac anableddau i ddangos be maen nhw yn gallu wneud. Fi'n credu o'r blaen oedd y cyhoedd falle bach yn eog a gweud wara teg dda fe, o nadrenu, ond nawr maen nhw'n cymeryd yr athletwyr yma o ddifri. Maen nhw yn athletwyr llawn amser a o achos be maen nhw'n goffod goresgyn mewn diwrnod, os rhywbeth maen nhw'n goffod gweithio yn galetach na beth mae athletwyr abal yn goffod wneud mwyn cyrraedd y safonau ucha. Beth mae'r plant yn cael allan o'r profiad yma? Beth sy'n neis ydy bod pawb yn gallu gwneud popeth. Dyna beth dwi'n meddwl. Bod nhw'n gallu cael cyfle ar wrth ochr y plant anabl i wneud yr un peth. Lois, ti wedi mwynhau seithi wyt ti? Ti'n licio seithi a dringo? Ti wedi cael hwyl a sbri? Da iawn ti. Pam wyt ti'n mwynhau chwaraeon sy'n gymaint? Achos mae'n hwyl a plant gallu dysgu fel y pobl sydd fel ar teli fel Rio a pethau. It's just na, fi wedi bod yn dringo'r rock climbing nawr. Fi wedi hoffi chwarae'r pêl-droed gyda'r caderolwyn. Dwi wedi mwynhau mwyaf y trampolin. A Lola, chi wedi cael cyfle i drio chwaraeon anabledd fel hyn yn y gorffennol? Na, ond yn gobeithio fydda i gallu wneud e eto. Eleni yw'r drydedd flwyddyn ar 10 i'r digwyddiad yma gael ei gynnal yng Nghyncoed. A dros y deuddydd mae disgwyl rhyw 6, falle 700 o blant a phobl ifanc i ddod yma i flasu'r arlwy eang o weithgareddau. Beth sy'n rili dda efo rhywbeth fel ydy geith plant dod trio chwaraeon am y tro cyntaf. So, enghraifft, nos fory, 5:45, mae Phil Pratt yn gystadlu yn Rio yn tîm pêl-fasged caderolwyn Prydain. 10 blwyddyn o'r ddod oedd i fyma a cael blas o'r chwaraeon yna am y tro cyntaf. Mae chwaraeon yn newid bywydau pobl ac wrth gwrs pan o'n i'n ifanc yn tyfu fyny ac yn eisiau gwneud pêl-droed neu badminton neu seithi neu pêl-fasged neu rhywbeth. O'n i'n wastad yn meddwl, dwi'm yn gallu gwneud hynna. Ond mae chwaraeon anableddau Cymru yn cynnig hynna i ni a mae o'n newid bywydau pawb. Ac rwan mae gen i fi hyder i cymryd rhan yn bob math o chwaraeon. Wel, mae'n wahoddiad agored i unrhyw un sy'n am ddod yma i'r ganolfan athletau yng Nghyncoed y fory rhwng 10 gloch y bore a 4 o'r gloch y prawn. Dim os beth y choedran na pha lefel y chabledd. Mae ddigon o hwyl i bawb. Run, drink, run, drink, run.